Tallinn on jätkuvalt atraktiivne sihtpunkt välistudengite jaoks, kuid sel aastal on ülikoolide vastuvõtu numbrites näha teatavat langust. Tallinna ülikoolis alustab sel aastal õpinguid 220 välistudengit, kuid võrreldes eelmise aastaga on vastuvõetute arv langenud 10%. Jah, hindame küll, et Eesti on paljude riikide jaoks ja näiteks just meie vaates sihukeste arenenud riikide jaoks nagu USA, Austraalia ja nii edasi muutunud piiripealseks, selliseks natuke kahtlaseks riigiks ja me näeme, et mitmed kandidaadid tõepoolest loobusid kandideerimisest. Teise põhjusena me siiski julgeme öelda ka veel COVID-i tagajärjed. Tallinna Tehnikaülikoolis alustas eelmisel aastal 250, kuid sel aastal 197 välistudengit. Vähenemine on tingitud ka lävendi tõusust ja tasuta õppe lõpetamisest kolmandate riikide tudengitele. Nii Tallinna ülikoolis kui ka Tallinna Tehnikaülikoolis on sel aastal kõige rohkem välisõpilasi pärit Soomest, kuid ka Ukraina õpilaste arv on suurenemas. Sellel aastal meil on täiesti teistsugune top võrreldes eelmise aastaga, et sellel aastal on meil välisüliõpilasi kõige rohkem tulemus Ukrainast, 50, teisel kohal on Soome 21 üliõpilasega, edasi on Türgi, Aserbaidžaan ja esiviisikus on esimest korda tõusnud Ameerika Ühendriigid. Eelmisel aastal oli esiviisik hoopis teistsugune, et esikohal oli Nigeeria, Soome oli teisel kohal ja järgnesid siis Pakistan, Iraan ja Bangladesh. Kõige populaarsemad õppeained välismaalaste hulgas TalTechis on küberturvalisus, rahvusvaheline ärikorraldus ning integreeritud tehnoloogiad. Ja Tallinna ülikoolis audiovisuaalne meedia, poliitika ja valitsemine ning kommunikatsiooni juhtimine. I'm from Georgia. I felt that university was very competent in its studies, so I felt that this was a great place for me to come. I think I'm gonna start building career here, explore a few options, and there maybe we'll see what's happened. I kind of miss my country, but career awaits, I guess. Study in Estonia uuringu põhjal õppis eelmisel aastal Tallinna ülikoolides ja kõrgkoolides kokku 3072 välisüliõpilast. Tallinna lastekodu Mustamäe maja sai ainulaadse teraapiaaia, kus kõik on mõeldud katsumiseks, tundmiseks, nuusutamiseks ja kuulmiseks. Et mängida ja taimi katsuda saaks ka need lapsed, kes ise ei liigu, on ka kõrgpeenrad ja tegeluskastid ligipääsetavad ratastooli ja käruga. Meie mõte tegelikult selle rajamisel oli see, et meil on erivajadustega lapsed ja nendele ei ole võimalik minna maale vanama juurde. Et me toome selle vanama aia nendele siia lähemale ja nad saavad ise avastada ja siis nautida seda kõike neid maitsemeeli, neid lõhnu, mis on, et laps tunneks ennast nagu kodus. On nad juba selle raja läbi ka käinud, et mis on esimesed tulemused, mis on kogemused? On küll, sellepärast me alustasime juba eelmine aasta ja kogemused on väga head, sellepärast, et lapsed jälgivad ka kasvuprotsesse, et kui nad on midagi maha külvanud, et siis kuidas ta kasvab ja mis moodi on. Eelmine aasta näiteks oli meil väga suur kõrvits, mille üle oli väga hea meel. No ja see aasta maasikad, mis toovad rõõmu siis palju. Teeb meie Tallinna lastekodu meeskond väga head tööd, et lapsed saaksid siin elada täisväärtuslikku elu ja see meeldeajad, mis siia on tekinud, ka annab sellist tunnet lapsele, nagu ta oleks oma maakodu hoovis, et see on väga, väga oluline. Tegevust on ka nägemispuudega lapsel, kes saab turvaliselt mängida näiteks kivide, käbide, lehtede, puuokste ja ajupuidutükkidega ning tunnetada eri materjale ja kujundeid. Alustame kohe käbidest. Ma saan aru, et siin saab korraliku käbisõja teha. Saab käbisõda teha, saab ehitada nendest midagi, saab igasuguseid asju. Ja käbisi on meil siin väga, väga palju. Et on teravamad, on pehmemad, siis on lõhnevad taimed. Et igal ühel on siis oma eesmärk, mis ta siis lapsele nagu õpetab ja teeb. Nüüd me jõuame juba uude kohta. Mis siin on? Jaa, siin on siis selline teraapiline osa, et siin on meil jagatud see aed värvitsoonideks. Siin on siis kõik punased taimed, mis õitsevad siis punast õitega. Järgmisena me jõuame kollasesse tsooni, kus kõik taimed on siis kollast õitega. Lastekodu Mustamäe maja neljas peres elab 21 raske ja sügava puudega last. Hoones asuvad veel väikelaste turvakeskus ja teraapiakeskus. Kooliaasta on algamas ja see tõotab kaasa tuua ka koroonaga nakatumise uue tõusulaine. COVID-19 haigestumise statistika näitab, et nii nakatumine kui ka hospitaliseerimine on juba augustis olnud kasvutrendis. Siiski soovita riiklik immuniseerimise ekspertkomission õpilasi hetkel tõhustusdoosiga vaktsineerida, kui noored ei kuulu riskigruppi.
väga paljud Euroopa riigid ei soovita veel noortele tõhustusdoose. Küll soovitatakse esmast vaktsineerimist ja need, kes ei ole siis seda saanud, need võiksid selle teha, kui nad just ei ole vahetult kui 6 kuud tagasi koronat põdenud. Mina pigem pooldaks seda, et kui et kõigil on kodus need kiirtestid olemas, kui laps on haige, siis me teeme selle kiirtesti ja vaatame, kas on tegu COVID-iga või on millegi muuga. Kuigi Lutsari sõnul ei pea koolilaste haigestumise tõttu väga hirmul olema, tuleb aga kaitsta nende vanemajalis õpetajaid ja ka vanevanemaid. Üle 60-aastased ja riskirühmad peaksid tõhustusdoosi tegema esimesel võimalusel. Nüüd kohe võiksid ennast vaktsineerida selle teise tõhustusdoosiga inimesed, kes kuuluvad sinna 60 plus vanuserühma, ehk siis vanemajalised inimesed, ning lisaks kõik 12 plus vanusegruppi kuuluvad inimesed, kellel on kroonilise haiguse tõttu siis suurem risk seda COVIDit raskelt põdeda. Võib ka soovitada kõikidel inimestel, kes puutuvad kokku koolilastega. Võiksid selle peale mõelda, et selle teise tõhustusdoosiga ennast siis vaktsineerida. Vaktsineerida saab enda perearsti keskuses ja apteekides või digiregistratuuris end vaktsiinipunkti registreerides. Lehelt vaktsineeri.ee leiab kõik punktide asukohad. Sügise lõpul on aga turul oodata ka uut vaktsiini. Turule on tulemas nüüd niisugune, seda nimetatakse adapteeritud vaktsiiniks, milles siis on see Wuhani tüvi või esialgne tüvi ja kus on siis Omikroni BA1 variant. Aga mis on selle niisuguse kahte erinevat viirustüve sisaldava vaktsiini mõte, on see, et organismil lastakse mitmesuguseid antikehi toota, et organismi õpetatakse siis reageerima erinevatele viiruse variantidele. Prognoosi, milline tuleb sügisene laine, ei oska keegi veel täpselt öelda. Kuid lootust on, et kuna suur protsent elanikkonnast on viirusega kokku puutunud ja saadaval on ka vaktsiinid, on raskemaid juhtumeid sel korral vähem. Homme on muinastuletöö, mil päikese loojangu ajal süüdatakse mere ääres lõkked. Tallinnas toimub muinastuletööl 2 organiseeritud lõkke tegemist. Üks lõkke süüdatakse Lennusadamas ja teine Haaveng Kakumäel. Kakumäe muinastuletöö on tasuline, Lennusadamas aga tasuta. Lennusadama tuli hiivatakse kooguga õhku, sellega meenutatakse kunagist viipetuld, millega vanasti meremeestele teed näidati. See süüdatakse siis homme õhtul 8:30. Seda on väga hea vaadata siit kalda pealt. Viipetule süütamisega koos lauldakse ka tulelaulu, aga seda näeb suurepäraselt ka merelt. Ehk siis Lennusadama kaiärde saab tulla laevaga või oma väikeste paatidega seda vaatama ja see on kõik selles mõttes väga mõnusasti igalt poolt nähtav. Muinastulesid võib igaüks ise teha, peamiselt mererannas, aga saab ka mujal. Samas tuleb lõkete tegemisel silmas pidada tuleohutust. Lõkke tuleb teha selleks sobivasse kohta, mitte põlevale pinnasele, lõkke ümbrus puhastada, kaasa võtta sinna kindlasti kustutusvahendid, olgu selleks siis ämber veega või siis tulekustuti. Lõkete ei tohi jätta järele valveta ja jälgida tuleb ka siis tuule suunda ja seda, et see lõkke oleks siis hoonetest, eluhoonetest, metsast piisavalt kaugel. Tuld tehes tasub otsustada väiksemate lõkete kasuks. Uhked kaatrid, ajaloolised meresõidukid, hõrgud, kalaroad ja rohkelt meelelahutust. Tallinnas on alanud merepäevade festival. Mõnus, et aastaid on käidud ja ma arvan, et ilma lubab ilusat, et saavad olema mõnused päevad. Ma jõudsin ühed toonutsid aste ongi kõik, mul alles alustasin. Siin on kala ka, kala ei taha. Ei taha, ei ole kala inimene. Tõelise merepäevade kogemuse saab aga kirja minnes ise merele, kas siis näiteks kiirkaatri või hõljukiga. Äkki hoopiski katsetada veiksurfi. Seda kõike festivalil saab ja tavapärasest soodsamate hindadega. Aga kes tahab natukene ekstreemsemat sõitu, siis merepäevadel saab minna ka taevasse helikopteriga. Ja kes tahab rahulikult merel kulgeda, siis võib meretaksaga sõitma tulla. Aga kas kiiremini natuke ei saa? Ikka saab. Merepäevade festival toimub kuni pühapäevani ning on haaranud 4 Tallinna sadamat. Haven Kakumäe, Vanasadama, Kruisiala, Noblessneri ja Lennusadama. Ma olen mõelnud ise nendest merepäevadest niimoodi, et võiks lihtsalt kohale tulla ja hakata kusagilt otsast minema koos lastega ja seda programmi vaadates tõesti, see on nii tihe, et koha peal avastate seda. Me oleme käinud ringi siin ja osime jäätist. Kuidas lastele meeldib?
Hästi tore on, tulime teist korda, pole ammu olnud siin juba. Mis sulle kõige rohkem meeldib siin seni? See, et ma olen siin esimest korda. Merepäevade kõige uhkem külaline on veel teel ja peaks Noblessnerisse jõudma täna hilisõhtul. Tegu on Poola lipu all sõitva peas 100 aasta vanuse kahemastilise purjekaga Baltic Beauty. Kogu merepäevade programm õhtust artistide ja kontsertide ning tegevustega on kõigi sadamate kohta leitavad aadressil tallinnamerepaevad.ee.